Wetin happen to this man, bros? Wetin happen to this man? He rush come buy fuel o, now he overshadow everybody go enter front. People wey don dey here since morning, they never buy fuel. He say him na celebrity. Na one Yoruba man tear am slap for here. Tear am slap. Hope say no die. I never know. We dey wait for him people make dem come carry am. Jesus! All right, guys, what's up? It's your boy MC Coco. You know what we do? Very quick one. Risk no offer by 1xBet. What are you waiting for? Bet on this match, Champions League on June 10 by Manchester United. You know, let Penny hear you. See, use my promo code, capital letter MC Coco. Registration on 1xBet is free. Don't forget, bet on this match and win Maserati. A God, 1xBet is giving Maserati. When you use my promo code, 300% bonus for you. No let Penny. As I return to you, I go and bet on this match, June 10 on Manchester City match, Champions League. Don't miss out. Don't forget my promo code, capital letter MC Coco. Registration on 1xBet is free. I dey wait you. Don't forget, Maserati is waiting for you.